Banyak lagi dalam Quran itu memperkhabarkan kita tentang mizan. Kata Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa nad'ul mawazinal qista liyaumil qiyamah fala tuzlamu nafsun syai'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah ini, dalam ayat ini. Dan ingatlah, Allah SWT beri peringatan sama kita. Dan ingatlah, kami akan mengadakan neraca. Kami itu Allah. Maka bila bicara tentang tafsir ini, bila Allah bilang kami, itu bukan menunjukkan ramai. Di sini Allah SWT menunjukkan kekuasaan yang ada sama dia. Saya bagi satu contoh. Satu orang lawan 10, kira-kira mana menang? 10. Kenapa dia menang? Ramai, kuat. Maka Allah SWT menggunakan satu istilah, dan ingatlah kami bilang akan mengadakan neraca, mizan wal mawazina tadi. Mizan. Untuk apa mizan ini? Sebagai timbangan yang adil. Nanti di akhirat kelak, apabila kita sudah dihidupkan kembali, ditiup sangkakala yang kedua, maka semua dihidupkan kembali. Daripada mula yang mati sampai akhir mati, semua dihidupkan kembali, semua dikerahkan menuju ke padang mahsyar. Dikatakan yaumul mahsyar. Dikerahkan. Apabila kita dikerahkan ke padang mahsyar, di sana nanti kita akan satu menghadapi lagi namanya yaumil mizan. Apa itu yaumil mizan? Hari dipertimbangkan, hari diperadilkan, hari diperhitungkan. Apa diperhitungkan? Seluruh amal bakti kita, daripada yang baik sampai yang buruk, akan diadili. Lalu Allah Subhanahu wa taala katakan untuk menimbang amal makhluk-makhluk pada hari kiamat. Maka apa fungsi mizan tadi? Fungsinya untuk menimbang seluruh amal-amal makhluk, bukan saja manusia. Makhluk, kata Allah. Maka salah satu makhluk itu manusia. Maka tidak ada diri sesiapa yang akan teraniaya sedikit pun. Apa fungsi mizan? Untuk dipertimbangkan amal bakti kita, sama ada yang buruk ataupun yang baik. Untuk apa? Supaya kita tidak terasa teraniaya. Ketika di dunia ini ramai orang dibawa ke mahkamah, sama ada benar ataupun tidak. Yang salah boleh jadi benar, yang benar boleh jadi salah. Maka nanti ada mahkamah yang sangat adil. Apa dia? Mahkamahnya Allah Subhanahu wa taala. Bila yaumil mizan, di hari perhitungan. Ketika di dunia ini kita boleh bersilatlah jemaah, boleh, tidak ada masalah. Bersilatlah Anda. Orang buat pertuduhan, kita boleh bersilat apa-apa, boleh boleh lawan, panggil peguam, sehebat-hebat peguam, boleh upah, kalau banyak duit, upah peguam. Dunia tiada, akhirat nanti tiada. Malahan terkunci. Kabang ini terkunci, mulut kita terkunci. Dan jika amalnya itu seberat biji sawi, kata Allah SWT. Allah SWT bagi satu tamsilan tau. Dalam Quran ini ada tamsilan Allah SWT tentang amal. Walaupun seberat biji sawi, walaupun sebesar zarrah, miska zarrah, walaupun sebesar zarrah, kau punya amal baik, Allah akan balas. Walaupun sebesar zarrah kau punya kejahatan, Allah pasti balas. Maka Allah bilang, dan jika amalnya itu seberat biji sawi sekalipun, nescaya kami, kata Allah SWT, akan mendatangkan untuk ditimbang dan dihitung. Walaupun sebesar biji sawi. Kita kadang-kadang di dunia ini cuma sesuatu yang kecil itu, sedikit itu kita ambil remeh ya pun. Betul tak? Hal-hal ibadah yang sedikit, yang kecil, yang sunat, remeh itu. Nggak sebenarnya sunat, biarlah. Nggak kok sebenarnya tatul masjid, sunat saja wah. Gitu. Nggak kok sebenarnya nggak kok puasa sunat Isnin, bukan wajib, sunat saja. Ya betul ya. Dari satu hukum fiqh ada begitu, sunat saja. Maka sebab itu kata Al-Imam Malik rahimahullah taala, berapa ramai orang belajar fiqh untuk mengetahui hukum hakam dia tentang wajib, haram, harus itu bukan menyebabkan dia alim, tapi dia jadi fasik. Kenapa dia fasik? Karena dia bermain dengan hukum. Bukan wajib ini. Sunat saya ini. Gitu.
Maka berhati-hati kita jemaah. Maka apa saja daripada amal kita, walaupun sebesar biji sawi, kata Allah Subhanahu wa taala, itu akan ditimbang dan dihitung, dan cukuplah kami sebagai penghitung. Maka Allah kasih tahu sama kita jemaah bahwasanya cukuplah Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa yang akan mengadili akan kita. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi SAW mengkhabarkan kepada kita satu jalan bagaimana mau nanti di yaumul mizan, di timbangan itu berat. Bagus nih. Nabi-nabi, rasul-rasul terdahulu sebelum Nabi Muhammad SAW itu, dia tidak khabarkan tentang hal ini kepada kaum dia. Malahan sesat. Wafat saja nabinya, rasulnya sesat semuanya. Tapi beruntungnya kita 1400 lebih tahun sudah Nabi SAW itu wafat, kita masih lagi insya Allah berada di landasan yang benar. Kita masih lagi sholat seperti mana sholatnya Nabi SAW. Kita masih lagi berpuasa di bulan Ramadan seperti mana puasanya Nabi Muhammad SAW. Kita masih lagi melaksanakan zakat bagi mereka yang punya kemampuan. Kita masih lagi melaksanakan ibadah haji bagi mereka yang mampu pergi ke sana di Baitullah. Berdasarkan petunjuk baginda Nabi Muhammad SAW, nada kita pergi haji, pergi Bali, indah kita pergi haji, pergi Phuket Thailand, indah kita pergi di Las Vegas, indah, kita masih tetap di sana. Walaupun bagaimana keseronokan dunia itu ada di tempat-tempat itu, kita masih lagi menuju ke Mekah. Kita masih lagi di sana menghadap akan Ka'bah di Masjidil Haram, menunjukkan bahwasanya agama ini agama yang benar. Bahwasanya agama ini adalah agama yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka kita sangat beruntung Nabi khabarkan kepada kita tidak ada sesuatu dalam timbangan amal yang lebih berat daripada akhlak yang mulia. Maka berakhlak mulialah kita jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita pada hari ini belum mempunyai akhlak yang mulia, orang masih mengkhabarkan sebelah kitab itu akhlaknya tidak bagus orang tuh menjahat kolot hak abangnya. Jangan marah. Kita mula berubah, bukan marah. Apabila orang mula memperkatakan tentang kita, tentang diri kita, itu hakikat sebenarnya, cerminan yang telah kita tunjukkan. Maka benar kata Imam Ghazali itu dalam kitab Ihya-Ulumuddin ketika dia mendefinisikan tentang akhlak itu. Apa itu akhlak? Akhlak itu yang merupakan sesuatu tindakan yang keluar daripada ucapan dan tindakan kita yang memang sudah ada di dalam diri kita, dalam hati kita. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kenapa kita kabarkan tentang hal ini? Beruntungnya suatu tamadun itu dia berpuncak daripada akhlak. Runtuhnya institusi rumah tangga berpunca daripada akhlak. Runtuhnya institusi pendidikan akhlak. Runtuhnya institusi apa saja, keuangan kah? Akhlak. Runtuhnya institusi pengurusan pentadbiran sebuah negara kah? Akhlak. Itu semuanya daripada akhlak. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang dikatakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, ia bukan satu seranan saja, tapi hendaklah kita ambil peduli dan ambil berat. Lalu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kenapa kita perlu berakhlak mulia ini? Kenapa kita mesti memiliki akhlak yang mulia? Adakah cukup hanya sekadar sebagai pujian bagi sesama makhluk, sesama manusia, sesama jiran, tetangga, sesama rakan taulan? Tidak. Kenapa baginda Nabi SAW menyarankan supaya kita memiliki akhlak yang mulia? Karena bahwasanya orang yang mempunyai akhlak yang mulia ini adalah orang yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang paling penting. Kalau sekadar manusia saja memuji, alhamdulillah, mungkin hal dunia saja. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala sangat suka sudah, siapa lagi yang boleh lagi membantah?